Bonjour bagenzi, umeze neza? Nanje ndaho ndashima. Nk'ibisanzwe muri kumwe na HN Media. No munsi ndashaka tuganire ikiganiro, bon, tuvuge, bon, si ikiganiro, ni tuvuge ku bintu bijanye n'indero y'abana i Buraya canke ubuzima nyene bwo mu rugo hagati y'abubatse i Buraya. Mpereye nk'akarorero ku ndero y'abana, nk'akarorero umukobwa wanje yambwiye ngo ko kw'ishuri ngo babigishije ngo bababwiye ngo nimero yo gutelefona muri polisi, ngo urumva ngo ndamukubise ngo azoca telefona. Ndabizi ko hari uwuca avyumva ngo none ngo gukubita umwana wiwe ngo birabujijwe i Buraya, gukubita umwana birabujijwe. Asha nyene nkuko yabimbwiye, yatelefonye, yumva buca bamfunga, baca baza bakagutwara. Iyo wamukubitse rero wowe ukamukomeretsa cane n'umwana baramugutwara, umwana bakamutwara. Hariho urugero peut-être uba ugejeje ko hakagera igihe umwana bakamutwara, mugabo urumva biba vyararenze urugero. Urumva rero umwana ino ntukubita, uco ukora uragerageza ukamwiyegereza, ukamuganiriza, ukamwereka ko ibintu ari bibi. Mugabo murabizi nyene nk'abantu nk'Abarundi canke iki nyene bashaka nyene basuka fenta nyene buke buke nyene, sindabivuze ivyo oye, fenta nyene kugira mukosore. Muga mu majambo make umwana mukubita, uramwiyegereza, ukamuganiriza, akakubwira ibibazo afise nyene bikagenda neza. Urumva umwana nyene ni hasha ino umva ni nimero ya mbere, ikintu cubahwa cane. Ubona ino ushobora kuba mu nzu, umubanyi wawe akakwitwarira ko abana bavuza induru, ko yumva induru. Mugabo urumva kubera aba ari umwana nyene barabikubwira bati abana bawe baravuza induru rimwe, kabiri. Ngaho sico kimwe n'induru yovuzwa umuntu akuze. Ndazi ko uri umuntu akuze ukavuza iyo nduru akagufata amajwi bikagaragara ko ari wewe, uca baguha ibihano, bogukarira cane. Mugabo umwana ikosa ryose yokora bararaba hirya nawe umwana, kubera uko kuntu kw'ishuri baba babibigisha, umwana nawe ntabatinya ibintu byose, bakwereka yuko atavyo gutinya bihari. Abazi ko amategeko amurengera cane, bazi ko amategeko amurengera cane, udahava umukubita. Peut-être arazi kuja kumutera igitsure, mugabo amategeko abarengera umwana cane, abarengera umwana cane. Nk'akarorero wumva mwana nk'iyo wamujanye kw'ishuri, dufate umuvyeyi bigashika ntamutore kw'ishuri, baca batelefona mu gipolisi, umwana bakaza bakamutora, bakamutwara, bakamuzana iwawe. Bihirahiye bagasanga peut-être urumva ngira mwagwaye, ni ibintu vyumvikana. Eka noneho urumva vyose umwana aba ari prioritaire, aba ari ikintu utezwa kubaha, ntukubita, ntugira iki. Aho urumva mvuze umwana n'umugore, wumva ba bantu bakwita abagore, navyo vyo n'amakosa cane. Umugore nta gukubita umugore. La fois passée hari uwo wanteye inkuru, arambarira ati akarantera inkuru y'Umurundi ngo yaje i Buraya, ashika i Buraya nyene, umva umugore yabanje arazava aramubwira ati nyene umugabo nyene arashika, ngabo umugabo nyene ashika yibaza vya bindi vyo mu Burundi, gukubita abagore, umva bahora bamukubita kera, avuga ati ah, ubuye peut-être umugore akoroganye no kumukubita, akamucisha kakanywafi. Wa mugabo asimbiye karakubise, kumva umugore aba yatelefonye mu gipolisi. Basha polisi rero iyo utelefonye nta minota myinshi ishobora guhera. Polisi rero yishitse irakubaza ati basha ikigufata nyene ikagutwara, ikakubaza ati urafise aho urara, uraja kwirihira hôtel mu kurindira yuko. Haba amatohoza, tukaraba yuko ivyo bintu bidashobora kubangamira uwo mwubakanye. Mu gihe rero utemeye kureba amahera ya hoteli, basha bashaka ucurara mu gasho, kugira ngo wumva umugore wacu avuga ati: "Aranyica hano, yohava aca amarira mu kunyica." Rero urumva aho biba bibaye birebire. Umugabo rero urumva baba baragiye baramufunga. Bwa umugabo aravuga ati: "None ibintu jewe." Umugabo nyene arahiga nawe, arabona ati ibintu birankomeranye, arahiga voie de sortie nyene babisohokamwo. Aravuga ati, aca ati: "Jewe wumva je ntavyo narinzi ko arimwe vy'iwacu." Umugore umukubita, baramwumva. Mugabo baramugira ikigongo, baramureka. Rero umugore rero aramubwira ati: "Rero umviriza, bimwe wahora ugira i Burundi, ngaho umenye yuko bitakiba aha, ntibikunda na gatoya. Bimwe vyo kunkubita aha ntibikunda." Urumva rero umugabo aca aramenya ko gateka k'umugore kaba gakomeye ino. Umugore arakubwira ati: "Je burya ndagiye gutembera canke ndagifise urubanza ahantu aha n'aha n'aha, hama wewe urasigarana abana, urakora nyene ibikorwa vy'umuhira bibwirizwa gukorwa mu gihe we yagiye. Apana vya bindi ngo umukozi arateka iki, nta vy'abakozi vyose umva ari muba mubikora." Bon, mu majambo make, urumva no agateka umva umwana abaza ubwa mbere, umugore abaza ubwa mbere. Basi urumva hamwe ngira ngo urabona, dufate nk'akarorero: mushaka kugura umuryango, mushaka kwinjira, uhahuye we n'umugore, naho tubona umugore wawe canke uwundi muntu, mugiye mu biro kanaka, umugore ni prioritaire, ahubwo uramwugururira akaba ari warengana, canke ukamureka akaba ari wabanza. Aho wumva sinavuze umwana we, wumva aratangura, umugore aca asubira, hama agakwirikira umugabo. Urumva niwe abahereza. Urumva rero ino urumva vyose bibaho ni ukugira mwumvikane. Habayeho mu kutumvikana, haca hakora amategeko. Urumva umwana ivyo amategeko amurekurira, ntumuhaririza. Hama ivyo umugore nawe nyine mu mategeko amurekurira, mu gihe mutavyumvikanamwo, naho nyene ntumuhaririza. Urumva rero bavuga kuri uko mugabo urumva ubu yahavuye nyene avuga ati: "None gasi ngire gute?" Urumva ati biya yahinduye imico, aravuga ati: "Uko biri kose, urumva ko nsanze ngaha biba bikomeye, ukubita umugore batelefonye iminota 3 baba bashitse." Aravuga ati: "Nta kundi, bireka ndabihebe." Urumva rero imico y'iburaya. Mugabo urumva ni mu Burundi n'umugabo akubita umugore navyo nyene ntibiba bisa neza, nta jambo na ritoyi. Urumva gukubita umugore kameme ni ubu twavuga ko ari nka ni signe de faiblesse. Nta gukubita umugore kabisa. Umugore muraganira, hageze aho mutacumvikana naho, urumva ko uwo ntaba akiri umugore wawe, ntimuba mucumvikana, hasigaye ko akurikira ayandi mategeko. Gukubita n'urugero rwa nyuma rugize ruteye ubwoba. Umva rero, subiye inyuma gato kuba mukobwa wanje, urumva ko yatanguye kumbwira ko yamenye inimero yo muri polisi yo gutelefona. Urumva ko nawe ariko aramenya amategeko. Urumva kandi umwana ku ishuri baramukubaza bati: "None mushaka umwana wawe bazomwigishe morale, bamwigishe ibintu bisanzwe, cyangwa bamwigishe religion?" Hari igihe rero wumva ari ishuri rero haba hari nk'umumizirima baramwigisha ivy'ikimizirima, umuchrétien bakamwigisha ivy'ikikretien, hakabaho rero no utari mu idini nawe bamwigisha, akamubwira bati amategeko yiwe. Niho haviramo ba bandi amenya yuko umubiri, donc umubiri wiwe yisanta ko ari umukobwa, ari umuhungu akisanta ko ari umukobwa, abaye umukobwa. Donc urumva nyimba ari umuhungu akisanta ko ari umukobwa. La fois passée nagiye ahantu mbona umugabo w'ubwanwa, bamubwiye ngo, numvise bamubwiye ngo: "Pardon madame." Ndakanguka nyine numva ngo: "Pardon madame." Umuntu w'umugabo w'ubwanwa. Bon, je nari nzi ni kameme ko n'ahaba yarahinduye akisanta nk'umukobwa, adaca ahinduka akaba umukobwa. Urumva ko bon, amategeko y'Iburaya, ibintu vy'Iburaya biba ari ibintu bareka umwidegemvyo w'umuntu. Yari umuhungu agashaka kuba umukobwa, ivyo ni ubuzima bwiwe, ni wadiringa n'ubuzima bwiwe, ntawe umwinjirira, ntawe uza kumubwira ngo wewe ngo uku nuku nuku nuku. Urumva rero, bon, uko iminsi izogenda iragira, tuza turaganira ibintu vyinshi bino ibi vya bindi Umurundi aba yibaza ati: "None mbega hariya bigenda gute?" Kuko nk'umuvyeyi amaze kumbaza ati: "None umwana mbega bigenda gute? Uramukubita? Uragira iki?" Nkamubwira nti: "Umwana ntibakubita, umwana ntukubita, murumvikana nyene." Kubera umva, nk'akarorero, umwana uramutwara kwa muganga. Iyo rero uramutwara kwa muganga, cane cane iyo ugishika i Burayi, umwana baba baramubonye, baba bazi ahantu afise uruguma, yambara ahantu yahiye akiri muto, vyose baba babizi. Rero wewe uko uza uraja kwa muganga, uba ufise ikaye yanditsemwo ivyo bintu vy'umwana. Mu gihe basanze umwana hariho ikindi kintu yabaye, barakubaza, ukabisigura neza. Basha urasigura neza ati: "Umwana aha vyagenze uku nuku nuku nuku, warabivuze, vyagenze uku nuku nuku," ukabisigura neza. N'igihe umwana agize accident, nkaresa umwana wanje yaratemvye, avuye aravamwo amenyo, baravyanditse uko vyagenze nyene hamwe nyene. Urumva ni nk'amatohoza kugira barabe ese umuvyeyi we yamukubise kugira amenyo akoroke. Hamwe baguha icegeranyo kiba kirimwo ico umwana yabaye, ingene vyagenze, vyose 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 vyose. Urumva rero agateka k'umwana kaba kagize. Umwana si ikintu ufata ngo uriko urakubita bimwe. Ubwo nibaza ko no muri Afurika abavyeyi benshi ngira batagikubita abana. Umwana uramuhanura, kuko urabona naho urashaka kumukubita, kaba akuze, umwana akakubera ikigaba, akanywa ibintu bitagize, akakugora nyene, kandi waramukubise, warakoze vyose, ukamuhindera uko ushoboye. Abarundi nibo bavuze ngo igiti kigororwa kikiri gito. Uragerageza ukamugorora hakiri kare, mugabo yaramaze gukura, urumva biba bigoye. Sawa rero, mubandaye mugira subscribe, mugira ama j'aime, partage, tuza turaganira buke buke uko mwaza uradukundira. Murakoze, merci.